Nyoe sebagai peukheun inoe lurah, meunyoe tanyoe jih lurah. Parit Aceh. Nyoe pu, nyoe bagian nyoe masak-masak, oh. Ya, nyoe bagian hawa-hawa untuk setiap pan menyambut hari raya. Nyoe abah nyoe memang pikun, memang ente mamanya ka kalon kumis. Ha, kalau nyang dipik keunoe tantu lom. Ha, dapur pih. Ha, nyoe bagian awak masak. Ha, nyoe awak masak. Ha, nyoe danton dari bekas ka lé. Ha. Ha. Ya. Oh. Nyoe teungoh proses, ha. Ha. Nyan pu ka peugah, peugah. Ha? Ha. Ha. Nyan ka dicampu, ha. Ya. Tapi lé hai, punya hai. Kepu punya lé hai. Ya. Nyan si keubeuen lah, keubeuen. Na seudeukah gob di uroe. Ha. Ya. Ya, nyan, abang-abang geutanyoe, peugah adik-adik geutanyoe teungoh di blender. Ha. Ka culok aku. Ha, ya. Ka culok aku, ya. Hancur. Nyoe dilée na keureuja bak lôn tahi, boh bukalon. Memang. Oh, ka buka ya. Entah ada. Nah, nyang keunyan, nyang keunyan. Ban-ban di Bruno, masalah lico mah. Jadi ngai, mak kiban buka tu. Nyan, dipisah ngon siaran. Ha, salam Idul Adha. Ya. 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 Ya, nyampur lagi. Pokoknya gede. Facebook Parit Aceh. Facebook Parit Aceh. Ha. Uma lah, le dah inong bak Parit Aceh. Ayo, kalau satu dua jangan. Awak pane, itam bungong, ah? Itam bungong. Nyoe pi, nyoe ka itam bungong, nyoe. Nyoe boh itam. Ka itam bungong. Ya, tadi. Ya, handsome dah. Oke, tu, oke. Ya. Ya. Jadi, Duduek-duduek. Nyang keudua, keudua beureh nyoe. Dipuwoe daging 6 kilo. Ha. Nyoe sebagai ajudan. Ha, bagian masak nan jok gata. Akiban, ka siap, Adun? Tolong. Oh, baik. Beda, oh. Wala beda. Apa dia tu dengan Ini kan? Ini, ini. Pakriban inoe projek gata? Ha? Projek bumi. Neupu-neupu lah. Banyak senang. Banyak senang. Oh iyo, banyak senang. Banyak senang. Pausan apa? Tak ada pergi keluar ke hanya hari raya? Hari raya pertama mana boleh keluar? Oh iyo. Wah. Susah betul ni. Buat apa lah kat rumah lepak-lepak sini. Susah. Apa macam tu? Dah makan dah? Ya, ya. Ya, apa yang dah? Dah makan dah? Ha? Ya, apa yang dah? Apa ya? Belum. Dah lapor tunggu. Ha, apa tunggu dia? Ka. Ka. Ide. Kalau ka bereh, kan? Ha? Ide. Nya. Na ka boi. Ya. Ubala lom, ha?